Salire e ne scendere, non puoi ne salire e ne scendere Allora Come si chiama lei ragazzo lassù? Mi chiamo Olaf Olaf Sì, ma ti buto Ti cuore Mi prendi Ti prendiamo noi Ti prendiamo noi Oh cazzo Olaf è vero la tua Olaf Si butto troppo in là Olaf Olaf Mi sa che è stato qualcosa storto Ma chi ne fa tre? Mettola sotto la mosca il malucchio Ma che vuoi? Ma tu sei, non sembra un mezzo Tu sei non sembra un mezzo Pronto? Pronto Sì, sì, dimmi Scherzavo, è pronto Allora, mi sono tenuto invenire a telefonica di Zack Strife Se avete bisogno, richiamatemi appena sarò raggiungibile Arrivederci Niente, non mi rispondono Mi ha trollato Ti faccio una confidenza Che cazzo hai fatto? Ah, ieri Hai per caso messo una USB dentro un computer della polizia? Oh, dai, sì Ehi, ti faccio un po' Ti faccio un po' Ti faccio? Ti faccio un po' Ti faccio un po' Non ho il suo tono vocale Quindi non posso Oh fratello Zibli è tuo piacere di conoscerti Vado a togliermi la vita No, fratello è ancora presto Mafia slash gong, scegli tu, fai la tua scelta C'è lo slash in mezzo Te lo dico, poi scegli uno o l'altro Fratello non ucciditi, affidati Oh vabbè, io gliel'ho detto Il zibli è contato qualcosa Fai arrivare a gambo, fai arrivare a gambo No No Dio No Sono caduto in piedi, figa fotoletta Leccato Sono diventato giù No No Ma la macchina è rimasta di dietro Che inganno Aia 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 Anche lei Se io le scenda Che è che sta guidando Alzate le mani Alzate le mani Sono impattito Alzate le mani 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 Ti aspetta, rientrasse in gita? Sì Ok, prendiamo qualche pos- Eh, c'è Valeria a te Aia A boh, io magari è A boh, io magari è Io non lo so L'unico che pensa poteri era Eh, babbo Eh, vabbè, ma c'è Ma a me funzionava Ma voi vedi chi sta da boh PUM Dottore Dottore, puoi guardare il mio amico, per favore? Dottore Dottore Sto sartato Che cazzo stai Sto sartato Oh, che è PUM Forse è meglio che lo faccio, no? Sembra che si stia per spappolare Ah, c'è Gerini, mi riceve? Che cazzo Merda Ti raggiungo Dove sei? Ah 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 Su, sull'autostrada Tipo Vicino al Manila Vicino al Manila Sei atterrato Sei atterrato? Ti so Vai, ci sta Giuseppe Ci sta, il prossimo sarà quello Dai, sali Sali, pulotta Per una volta Guarda come si guida Mi hai inculato Ma ci hai pure provato Che cazzo fa? Io solo non ho capito Se tu, sto hacker È una vita brutta No No Io le persone le aiuto Ma le distruggo Ti devo dare i sordi Vuoi i sordi per comprare il crack? Eh? È questo quello che vuoi? È questo quello che pensi Della vita tua? Eh? Reggete Ti devo dire Ho sbagliato Porca puttana Così me lo dici Così me lo dici? Aia, mannaggia Cazzo, aia Aia, aia Cos'è? Dai, arma E poi, questo ditta che mi ha sparato E' cresciuta pure a terra Perché tanto In flera non fa No, perché non è flera E' acceco io Oddio, ho sbagliato Peppo, ho accecato a noi Vabbè, che buttali Buttali, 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 buttali queste cose Però, brava, buttali pure avanti Bravissimo Butt, butt Acceca tutto, cazzo Sì Sì Manno, sì Manno, quando mi sono andato Manno, quando mi sono andato Veloce di check Veloce di check Veloce di check Quello è la prozione come stai tutto bene io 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 porco di gel io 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 oh no